Salutan spectaro, niestas la lenuloi, miestas libero. Niestas ratulino. Kai nova tago. Bella nova tago. Do ni uzis ĉu du tagojn por atingi pli da semojn kaj pli da monojn, spezojn. Yes. Rigardu mia ega farmo. Thermo? Farmo? Thermo? Thermo. Estas franca. Oni povas fermi pordojn. Oh, vi pravas. Okay, this is Melbona in Esperanto. Do. Vi havas unu pli semadon. Yeah. Semadajon. Ado. Yes. Semaro. Oh. Semaro. Vi devas diri. Semsako. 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 Do. Kai. Yeah. We have us helpanto nun, ancao. Oh, yes, kie vi estas? Saluton, helpanto. Estas nova tago. Laboru pli. Oh, tie. Okay. Mi zorgis. Do. Rigardu, li donas akvon al miaj kreskaĵoj. Yes, kaj tio estas bona. Malsekigas la landon. Mi havas multajn. Tak kreskaĵojn, ĉu vi diras? Vere. Mi estas la reĝino de rapoj. Tiel vi estas nomita en la urbeto. Oh, mi vendu la mielon. Yes. Kaj kiam mi vizitos mian kokinon. Okay. Saluton, kokino! Ovo! Ovo! Mi eliru. Ĉar se mi metas la kokinon ekstere, suna tago? Sunai tago, eble? Sunai tago. Mi ne bezonas pagi por manĝoj. Do, kion vi faros kun tion ovon? Mi povus vendi ĝin, sed anstataŭ mi metos ĝin ĉi tie. Ah, kion okazos? Jam ekzistas ovoj ĉi tie. Esperu, ke ili... Finus baldaŭ. Naskas. Naskas. Do, tio estas kovaĵo? La kovskatolo. Kovskatolo. Kovujo. Estas la loko kie ovoj kovas. Yes. Do, mi devas atendi. Kaj iu tago ni havos novan kokiron. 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 Yes. Do. Kion mi farus hodiaŭe? Ĉu oni povas atingi kokon en ĉi tiu ludo aŭ nur kokinojn? Nur kokinojn. Okay. Mi povas. Kokojn estas tro laŭtaj. Yes. Kaj ili ne faras ovojn. Ovojn. Ho. Tio estas mia herbaro? Yes. Kiam mi tranĉas la herbojn ĉi tie, mi havas... kie ĝi diras? Ĉi tie? Manĝaĵoj por pli egaj bestoj. Ah, okay. Do, mi ne havas pli egan beston. Mi havas sen manĝa ĉevalon. Kie vi estas? Saluton! Kresku, sed ne manĝu! Ne zorgu, estas okay. Eble mi... ĉu vi havas... Kion mi farus, Libero? Ĉu ni elektis? Mi ne memoras. Okay, do... Mi... trovos herbojn. Por... La feoj? Yes. Movu floro! Sed vi ankoraŭ estas amiko de la blua feo. Oh, ĉu vi volas vidi? De... tie mi povas vidi la amikecon kun ili. Okay. Do nun li havas kvar korojn. Yes. Sed kiam li finas nian laboron, mi havas malpli. Ah. Se mi pensas ke eble se mi donos manĝaĵojn nun, eble li havos pli je la fino? Okay. Mi ne certas. Interesa, interesa. Yes, yes. Do mi faros tion.
Kai tiam mi trovas aliajn kolorojn por liaj amikoj. Okay. Kie vi estas, bluo? Eble li estas en blua domo, kun bluan auton. Ne movu! Hodiaŭ estas lia naskiĝtago. Interesa. Kaj li devas labori. Senpage. Eble li diras tion nur ĉar vi donos aĵon al li. Okay. Interesa. Unu pli? Bonega! Kion da koroj li havas nun? Eble ĉar ĝi estas lia naskiĝtago. Li ŝategis tion. Hodio, okay. Mi ne intencis tion, sed estas bonega. Do, a la plaĝo. Okay. Eble ĉiuj de la feoj havas la saman naskiĝtagon. Tio estus tro facila. Ĉu ni diris, ke kovi estis la vorto de la tago? Kovi estas la vorto de la tago! Ni jam uzis ĝin, sed jes. Ĉu ni diris tion? Eble ne. Do, kovi, se oni kovos ovojn, oni atingos kokojn. Jes. Jes. Do tio estas interesa, denove? Pardon. Flava. Por la flavulo. Flavfeo. Yes. Mi ne povas kredi, ke mi sen intense. Trovis, yes. La naskiĝtagon. Tio estas mirinda. Yeah. Eble vi devas memori tion. Yeah. Saluton! Ĉu vi estas rajtulino? Yes, mi aŭdis pri lin. Ne, lin. Tomas. Yes. Certe. Mi estas Carter. Mi estas feliĉega por renkonti vin, finfine. Yep. Mi laboras en la... Sanktejo. Yeah. Ooh. Kie mi estas? Interesa. Saluton! Kiel vi fartas ĉe la farmo, retenino? Li aspektas malbone. Ha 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 ha! Ĉu vi volas... regi? Regi la mondon? Yes. Do kio nun? Farmu pli! Okay. Estas la nomo de la ludo. Mi ancora laboras, kio estas bona. Mi povus fiŝkapti aŭ iri al la minejo. Mi klopodos fiŝkapti. Okay. Vi estis ĉe la plaĝo antaŭe. Nur se vi alportis vian fiŝkaptilon tien. Yes. Mi pensas ke mi povas fiŝkapti alie loke. Ĉi tie eble? Mi preskaŭ certas ke mi povas fari ĝin ĉi tie. Okay. Ĉu vi vidas? Yes. Nun ni atendas. Interesa? Fiŝo? Laga fiŝo? Laga fiŝo. Ĉu vi ŝatas fiŝkapti, mi viro? Mi ŝatas la agon de fiŝkapti, sed mi ne ŝatas kiam mi atingas fiŝon. Mi neniam klopodis, sed mi pensas ke mi sentus simile. Yes. Estas bona por mi sidi ĉe la akvo kaj... Ĉu vere? Ekstere? Mi ne kaptis. Sed mi ne ŝatas mortigi fiŝojn. Jen tio.
Ni estas tro agrablaj. Agrablaj. Mi uzis nun. Aŭ mi ne ŝatas dolorigi ilin. Yes, yes, mi ankaŭ. Do, mi devas meti mian kokinon en la kokino domo. Kie ŝi estas? Kokino! Tre for! Skuta kokino. Mi estas kokino, ki mi volas... For kuri! Yes. Klopodi trovi min, se vi povas! Estas bona, ke mi havas mapon! Okay. Okay. Do, rigardu la tempon, ratulino. Ni devas halti. Yes. Danke por rigardas, spectaro. Kai, gis ni rencontos. Adiao. Adiao.